Isi choklem mun thekpo. Bangphi bidun kri. Mane Orunodoi, 1502 sap nemar along thangdun chom. Mane phoke phoke ipilok puchana ke ikai reng un-e. Masi ning aklong cheber thip pen mathalo. Ne ta Karbi pen apo, ipi longri ke Karbi Anglong pen apo la Karbi alongri kapachunji ba kachiraikom angthek abangsi. Ne ta thangnat ta klem un thekthe seta la vote seta kipidunpo pu nening mathasi ne pini arni an APHLC along kacherapdun. Tangka, puisa aphan ne jahang. Ma lason athaksi hajar hajar party aphan kang mana theklong bomlo, ASDC atum ta nangcharilo, 15 years hen kudak thaklo latum ta. Jan ta pen pu than ta than pu party hen, Karbi hen pati chok pati theng prat pu. Congress atum ta ningkan kri phonang do kudak thak. Non APHLC te non BJP atum nangdolo. Sob corruption eklem ke netum ke. Corruption lo ke latum klem thu re. Beti bachao, beti padhao pu. Beti ta bachao thilo, bang ke ner, kachoner lo kapithilo. School padhao pu ta, school konatsi mesen do. School mesen ave, padhao ta thekthedetlo. Development pu la tovar angbong nang hut vang chon alo. Nangga je, ha, kadim no anda tangte ha, ke bai, ta bai phu, hala, ha ke. Bang aning ko-oi atum dopik. Longle kedam atum ta poisa longji ta do, longle atum ta do. Lasi la BJP atum ta klem ta baret lo. Aphu je kahe non non bang. Council kachari atum ta. Amatsi lahai matha dam-et pen lo amat. Ne puda thekhe puda.